Leschte Mount war de Vernissage vun der éischter Ausstellung fir dat neit Schouljoer. Eng Ekipp vun Troisième hat d'Kamera mat an huet mat de Kënschtler a mam Thierry Lutz geschwat. Graffiti ass e Begrëff, deen aus dem Italieenesche vum Wuert graffito kënnt, aus dem Italieeneschen, dat geet zréck op d'Griichesch graphein, wat schreiwen heescht. Wéi sidd der dann op déi zwee Kënschtler komm? Ech wollt onbedéngt eng Ausstellung maachen iwwer de Graffiti. Do hunn ech fir d'éischt mol de Sumo kontaktéiert. De Sumo hat leider keng Zäit. Du huet e mech den Stick an de Seder huet e mer uginn. A wéi ech dunn hir Aarbechte gesinn hunn, hunn ech geduecht, dat doten, dat wär dat Richtegt fir hei an der Schoul. Mir hunn d'Artiste gefrot, wéi si zesumme schaffen. Pratiquement tous, on les a peint ensemble à deux. C'est une développé une collaboration, voilà. Quelle technique avez-vous utilisée? Bah, c'est le la bombe aérosol. On peint en, à la bombe aérosol, de temps en temps on mélange aussi euh, l'acrylique, euh, on y va au pinceau, euh, ça dépend, au marqueur. Ouais. Au début c'était c'était purement la bombe et ouais, puis maintenant ouais, maintenant on commence à mélange expérimenter, de... on mélange. Pourquoi est-ce que vous avez fait du graffiti? À Paris en 1990 euh, en passant la gare euh, à Paris là sur les voies ferrées. Moi j'ai vu des graffitis partout, euh, j'ai vu des graffitis en haut là sur euh, près de l'opéra euh, Bastille, j'ai dit bon bah, je vais en faire. on se pose pas trop de questions au début quand on en fait, c'est vraiment spontanément. Le premier contact que tu as c'est visuel, donc c'est esthétique. Et euh, après, bon, moi je me souviens quand j'étais petit, euh, je passais pareil pour aller chez ma grand-mère et je voyais un graffiti sur un toit qui a été effacé d'ailleurs, où il y avait écrit Nice. Et je me posais toujours des questions. C'est quoi ce machin? C'est quoi ce truc? Et ça m'attirait, j'aimais bien. Wéi laang kann een dat hei nach am Lycée kucken goen? Majo, den Owend ass de Vernissage, dat heescht vu moar un kann een d'Ausstellung vun zwou bis fënnef bis de 17 Januar kucke kommen.